Khuaza ramkip in CCN a kan leng i a kan zoh khotu dawtmi nu le pa unau hna CCN min in kut kan i tlaih hna. Thonghnih kum 14 zong dam tein kan phan ṭhan cang. Kum hlun chungah CCN channel a rak zohtu, a rak kan lengtu pumpak pakhat cio nan cungah lunglawmhnak kan chim. Thonghnih kum 14 chung le a ra laimi caan zongah CCN channel rak zoh ṭhan ding le thazaang rak pe ṭhan ding, ruahnak rak cheu ṭhan ding in Bawi Khrih min kan in sawm hna. Atu zong tangkhawng zarkhatnak thawngpang kan rak thanh ṭhan cang lai. Hey, zei na ti lai? Diliram na tu ka chaw lai. Nitin kan tlun kan kalnak ah mawṭaw kha kan herh. Mawṭaw lo cun rian ṭuan khawh si lo. Dealer theng ah mawṭaw caw hlah kan Laimi hna nih mawṭaw ṭha a phunphun kan zuar. Zei bantuk mawṭaw na duh paoh ah rak ra Laimi Auto Sale ah a tling dih. Toyota Camry ma 2012 Honda Pilot ma thong nga man in thong 30 man tiang a um. Macakai ka dah um lai? A umnak address 1352 South Highway 121, Lewisville, Texas 75067. Phone number 214-763-6066. Stanley Suisang sinah a si lai. Tuni na duh si cun tuni ah lai. Laimi Auto Sale. Rultlang le Utlaktlang rianṭuantu an karh chin. Chin ramkulh Tidim peng ah a ummi Rultlang le Utlaktlang leitang chuak lunghring a cawtu an tam caah khuami hna nih tlangchuak lung hman sung cawh dingah rianṭuanmi minung an karh chin tiah theih a si. Leitang chuak lunghring a hringmi lung hna cu khuazei minung nih dah an cawk ti cu theih a si lo i khuami hna nih cuai khat ah chiat 2000 in 2500 kar ah an zuar tiah theih a si. November thla hrawng in leitang chuak lunghring cu cawk hram an vun thawk. Khuazei mibu dah an si ti fiang in theih a si lo. Tamu lei le Kale lei in a rammi an si chel. Mandalay lei in zong an rammi an si chel tiah theih a si. Zei hrang ah dah an hman lai ti zong theih a si lo tiah khuami pakhat nih a chim. Rultlang le Utlaktlang ah rianṭuan ding in Taluk company North Minung Investment Company Limited nih Pi Su Wanci tiang in ceihmainak an ngei cang. Hlan cozah chan ah Taluk company pakhat a simi Kanbu nih a rak zoh cang i zeihmanh a miakmi a um lai lo tiah a rak chuahtak balmi tlang a si tiah The Chin Times cherhchan in thawng kan theih. Dingdi Magazine nih ringawn thiamsangmi laksawng an pek hna. Dingdi Magazine Group nih Chinmi chungin ringawn lei ah thiamsang Dingdi Award peknak cu kum 2014 January nili Hakha CACC ah peknak a tuah i minung pali a pek hna. Dingdi Award pekmi hna cu Pu G Biak Nawl tleicia, Salai Sun Ceu tleicia, Pi Iang Ci tleicia le hla le holh lei in Pu Chawn Kio an si. Dingdi Award hi kum 2010 kum in pek hram an rak thawk i atu kum hi a voi hnihnak a si. Hi award peknak ah Pi Thla Meng, Pi Ṭha Sui, Pi Hlawn Tang le Pu Hoi Mang hna nih pakhat cio in hlasaknak an ngeih hnu ah an pali in Pi Iang Ci phuahmi Khuasik Zandai timi hla an sak. Reverend Lal Pek Lian nih lunglawmh biatawi chimnak a ngeih i Reverend Tan Mang nih award peknak le Salai Sang Zel biacah cakuat chimrelnak a ngeih tiah The Chinland Post cherhchan in thawng kan theih. Hakha ah passport tuahnak zung an on. Chinram khualipi Hakha ah Kawlram passport tuahnak zung thar an on cang tiah theih a si. Mah passport tuahnak zung cu acozah hnatlakpinak le Chinram khualipi ah on a si cang tiah acozah lei in thanhca chirhchan in theih a si. Palek lei ṭuanvo ngeitu San U nih a chimnak ah mah passport tuahnak hi chiat 25,000 a dih lai i ni hra lawng a rau lai tiah a chim. A chim chap rihmi cu mah passport zung nih a ṭha bik le mipi siarem ning in rian a ṭuan lai. Mah passport zung onnak kongkau ah kan saduhthahmi cu minung tintuk khuasaknak ah a dikmi rawl khualtlawnnak man kha tlawmte le olte in Chinram mipi pek kan duh hna ruangah a si tiah a chim chap. Nikum July thla Mandalay zong ah an rak on cang i Kawlram chungah passport tuahnak zung hi Rangoon lawng ah a rak um tawnmi a si. Passport zung nih an chimnak ah hmai 14 a rak si tawnmi kha hmai nga lawng in catlap an tuah tiah theih a si chap i ni hra lawng a rau cang lai tiah an chimmi The Chinland Guardian cherhchan in thawng kan theih. Malaysia ah Kawlnu pahnih an thah hna. Malaysia ram Pinang khuapawng Kanpungsi khuate pakhat tlanglawng lam ah Myanmar nu pahnih zohchia in an thahmi hna kan hmuh tiah palik nih a chimmi Malaysia ram The Star thawngthanhnak nih a thanh. Mah lainawn a simi hna mah Hthe Hthe Tan kum 21 a simi cu a hngawng ah nam hma a pu i kum 41 a simi mah Tan Su cu a hmai le a pum ah nam hma a tuar ve tiah thawngthanhnak nih a langhter. Hi minung pahnih hna cu palik nih an ruak in an hmuh hna si tiah thawng an theih. Hi ti nawn an si hnu suimilam a cheu hnu ah palik pawl nih bus cungah an chiah hna i an kalpi hna tiah mithmumi minung pakhat nih a chimmi The Star cherhchan in thawng kan theih. Ramri buaibainak Kalay ah minung 500 nih duhlonak an langhter. Sagaing ramṭhen Tamu peng Myanmar India ramri ah India nih innsak an timh i vawlei an cawh caah Kalay khuami minung 500 hrawng nih khuachung lamzawl in December ni 27 ah duhlonak an langhter. India cozah nih ramri keih tuah ding in ramri chiahnak number BP 76 le 79 kar ah vawlei an cawh caah atu bantuk in Kalay khuami hna nih duhlonak an langhter hi a si. December ni 24 ni ah khan Tamu ah duhlonak kan langhter lio ah India ram in an ram lonh in vawlei an rak cawhmi cu an i din. An ramri lonh in kan ram vun lak an rak i timhmi hi zapi zong kan hna a tla lo i cozah zong an hna a tla lo tiah Attach Chindwin Congress mino Ku Ci nih The Chin Times sin ah a chim. Hi duhlonak an langhtermi hi Attach Chindwin mino le Tamu Congress mino hna nih i fonh in hruaimi a si. India nih vawlei an cawh hi December ni 12, 2023 ah khan an rak thawk. Ramri chinchiahnak number 76 79 kar hi an i cuhmi ram a si caah atu bantuk in India cozah nih inn sak ding in vawlei an chunh hi a si tiah The Chin Times cherhchan in thawng kan theih. Hi hnu kum nga ah thil phun panga hlawt an si te lai. Vawleicung technology lei cu a rang taktak khi a si. Atu dan zong thil thar a chuak ni a tam tuk ruangah hi hnu kum nga ahcun atu lio kan hmanni chung in phun nga hrawng cu an thi tlau te lai. Cun Netflix ruangah DVD le Blu-ray le Redbox hlannak zong hlawt pah an si cang hna. Hmailei kum nga hrawng ahcun technology hi a sang chinchin te lai tiah a fiang cang. Technology thil phun nga tluk an lo te lai. Phundang cun hman awk an tlak ti lai lo. Pakhatnak Blu-ray, DVD players, Netflix le Hulu ti bantuk ruangah Blu-ray le DVD player pawl cu an thi te lai. Pahnihnak GPS kum ruk kar chungah 1.3 billion iPhone le Android phone an zuar. Phone chungah mapping software aa tel chih. Smartphone te pawl ruangah GPS zong an dong te lai. Pathumnak dial-up internet internet company pawl nih ṭhancho chin lengmang ruangah dial-up internet cu a dong ve te lai. Palinak camera man deng deuh pawl cu Apple nih kum 2010 ah iPhone 4 a chuah hnu in an camera cu aa tel tuk cang. Company nih an phone chungin camera phun an ṭhat deuh lengmang caah camera man deng deuh pawl cu santlaihnak an ngei ti lo i a thi ve te lai. Panganak atulio motor car thar an chuahmi zongah tawh ngei loin hmanmi a tam deuh cang. A langpar in smart key a hmangmi an si lo ahcun a chung in luh in nammi cuticun start khawhmi an tam cang. Smart key nih motor onnak a olter deuh. Cun tawh a chungah philh i fawi tuk in um a tam ṭheo caah hi bantuk hi an tuah tawn ṭheo. Smart key lawng si loin smartphone, cellphone zong a rauh hlan ah an hman te lai tiah a fiang ko tiah Techland cherhchan in thawng kan theih. South Sudan buainak a zual chin. South Sudan ah UN le US rianṭuantu cheukhat pawl cu kham ding in US cozah nawlngeitu nih an zuan hnawh hna tiah theih a si. South Sudan ramhum Salva Kiir le ramhum chang a rak ṭuanmi Riek Machar karlak ah buainak fakpi in a chuak i Riek Machar ralkap pawl he i dohnak le ah minung thisen zakhat leng a luang cang. South Sudan rianṭuantu upa cheukhat le acozah lak aa timmi tupung cheukhat pawl cu Ethiopia ram ah hmaitonh tonbiaruahnak an ngei nain mah tonbiaruahnak an ngeih lio ah pakhat le pakhat rak i kahnak thawngpang a leng ṭhan tiah AP cherhchan in thawng kan theih. Daw Su Chinram tlun ding caah tangka an kholh. Daw Aung San Suu Kyi nih kum 2024 January ni riat ah Chinram kulh tlun aa tim. Cucaah Hakha NLD party nih Suu Kyi tonnak le a ṭhutdirnak zohkhenhnak ding caah Hakha zatlang lam innkip ah lut in tangka bawmhnak an hal hna. An hal hna ning hi nanmah le siantawk in an hal hna i pek a duh lo ngaimi zong nih Cet canga in thongkhat ti bantuk an pek hna. Hiti party pakhat nih bawmhnak an hal tiah an tuahmi hi Hakha khua upa cheukhat an lung a tling lo. Anmah party si loin Hakha khuanu khuapa nih kan hal hna sehlaw aa ningcang deuh. Phundang kan chim a si ahcun Hakha khuami nih don le zohkhenhmi si loin anmah party min in don le zohkhenhnak mem ah a cang kho tiah Dawrthar sang i a ummi upa pakhat nih a chim. Amah lawng si loin minung pakul hrawng nih an zulh lai tiah thawng theih a si. Cun sangkip khuabawi zong nih Suh Ci tonnak caah tiah tangka an kholh tiin Pirota sang i a ummi pakhat sinin kan theih. Suh Ci a rak tlun tikah zapi sinah biachimnak a ngei lai. Inn le hall ah si loin cerhhmun bak ah zapi nih hmuh khawh ding le ngaih khawh ding in timhtuah a si lai tiah NLD upa pakhat nih a chim. Atutan Suh Ci Chin ramkulh Hakha a rak tlawn taktak a si ahcun a voihnihnak Hakha a phanh a si lai. Hakha Thantlang zatlang khuami nih atu lio cu Suh Ci tlun lai ding kong an i ceihmai bikmi a si. Suh Ci Chinram a phan lai i zei bia dah a chim lai, zei bantuk hmuitinh in dah tlawn a rak kan timh, Chinmi caah zeidah ṭhatnak a kan tuahpiak lai, amah party NLD me laknak le president a si khawhnak ding phunghram remhnak kong maw a chim lai timi pawl hi ceih bik lio a si tiah The Chinland Post cherhchan in thawng kan theih. Manmohan Sai aa din cang lai. India ram vuncichoh a ṭuan cuahmah liomi Manmohan Sai nih a voi thumnak thimnak caah teinak ka hmuh ṭhan a si ahcun vuncichoh in kaa din cang lai tiah thawng a thanh. India khualipi New Delhi ah thawngla pawl he tonbiaruahnak an ngei i a ra laimi May thla thimnak ah Congress Party nih teinak kan hmuh ṭhan a si ahcun hruaitu thar sinah nawlngeihnak ka pek cang lai tiah a chim. Congress Party hruaitu pahnihnak a simi Rahul Gandhi hi ram a hruai kho ding hruaitu ṭha pakhat a si tiah a chim chap. Manmohan Singh nih a hawikom party he eihmurnak tampi an tuah tiah India mipi nih an mawhchiat len nain India chawva lei in a ṭhanchotertu bik cu Manmohan Singh thiamṭhiam hi a si tiah chawva lei in minthiam sang nih an chimmi Asian Times cherhchan in thawng kan theih. Cambodia duhlonak langhter ruangah minung pathum an thi. Cambodia ram thilṭhitnak seyung ah rianṭuanmi pawl thlahlawh an i zat lo ruangah duhlonak an langhter i ralkap le palek nih bomb in mipi duhlonak a langhtermi cu an kham hna ruangah minung pathum nunnak a liam i pakul leng hma an pu tiah theih a si. Cambodia nuhrin covo lei rianṭuanmi nih an chimnak ahcun duhlonak an langhtermi mipi pawl cu seyung pawngkiang ah an covo le an hmuh ding kongkau an hmuh lomi kha an au lio ah palek nih kalnak lam an kham piak hna i palek lawng nih an kham khawh ti lo ruangah ralkap zong bawmh an hal chih hna tiah theih a si. Cambodia hmun dangdang zongah duhlonak an langhter cio i cozah nih ralkap sinah bawmh an hal tiah nuhrin covo rianṭuantu pawl nih an chimmi Reuters cherhchan in thawng kan theih. Netflix chungah chiahmi movie pawl a hlun hlonh in a thar an chiah lai. Kum chiarte January thla ah Netflix nih an zatlan le an movie pawl a thar an chuah ṭhan tawn hna. Cun a ṭhing an hlonh hna. Netflix nih zatlan le movie zoh khawhnak ah a man pek a hauh ruangah zatlan te pawl an phiat pah hna lai. Thonghnih kum 14 in zatlan an phiat dingmi hna le a thar an bunh chap dingmi hna cu reddit.com ah zoh khawh le hlathlai khawh an si. Thonghnih kum 14 chungah Netflix nih zatlan ṭhami tam ngai an chiah a si ahcun Netflix a ngeitu pawl le a zohtu pawl nih thlakhat ah dollar 30 hrawng pek a hau lai. Tlawmte in zatlan an chiah ahcun Netflix a zohtu hna caah dollar 10 thlakhat ah pek a hau lai tiah media meihvar sin in thawng kan theih. Lebanon ah bomb a puak ṭhan. Lebanon khualipi tlanglei Beirut khuakiang ah Hezbollah thapetu tibantuk hmunhma ah bomb a puak i minung paruk an thi tiah theih a si. Mah bomb a puaktu hi mi zei kut si tiah theih si rih lo i Muslim ralhrang tiah ruahmi Hezbollah nih kanmah kut in a si lo tiah thawng a thanh colh. Bomb a puah ning hi a fak ngai i a pawngkiang hmunhma tiang a tlerh dih tiah pawngkam um pawl nih an chim. Mah bomb hi lentecelhnak thilhri a phormi motor chung in a puakmi a si tiah Al Jazeera cherhchan in thawng kan theih. NYC highway lam ah vanlawng a ṭum. Nawlngeitu nih an chimmi cu kan hnu zarhte ni ah khan vanlawng fa deuh cu New York City Interstate Highway lamcung ah a ṭum tiah a chim. Aa citmi pathum le a mawngtu pilot pakhat tiin an si. Cu lio ahcun emergency landing an tuahmi ah ṭha tein a ṭum hi a si. Cu chungah aa khawngmi pakhat cu a um nain fak tuk cun aa khawng lo. Hi bantuk in thil a can hi a um tawn ṭheo tiah Fox News cherhchan in thawng kan theih.